Ку факт тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, ҫамрӑка 20 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Етӗрне тӑрӑхӗнчи пур шкулпа садике ҫӗнетеҫҫӗ. Кун пирки вӗренӳ министрӗ Алла Салаева районта ӗҫлӗ ҫӳревпе пулнӑ май пӗлтерчӗ. Вӑл юсава хатӗрленекен Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкул ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫывӑхрах паллашрӗ. Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкула юсама 56 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫывӑх кунсенче подрядчике палӑртса килӗшӳ тумалла. Ӗҫе икӗ тапхӑра пайланӑ. Строительство вӑхӑтӗнче ачасем хулари пӗрремӗш гимназире вӗренӗҫ. Тепӗр ҫул юсав тума тата 26 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Унпа шкул лаптӑкне тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, вӑл шутра асфальт сараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул федераци проекчӗпе учрежденире 1 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх лаборатори хатӗрӗсем туяннӑ. Унсӑр пуҫне «Точка роста» программӑпа виҫӗ пӳлӗме тӗпрен юсанӑ. 2 миллион тенкӗлӗх оборудованипе тивӗҫтернӗ. Хальхи вӑхӑтра ку кабинетсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Аслӑ классем социаллӑ экономика, химипе биологи, физикӑпа хими предмечӗсене тарӑннӑн тӗпчеҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене аслӑ шкула вӗренме кӗме пулӑшӗ. Ҫӗнӗ оборудование питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен кивӗ оборудовани ҫинче ӗҫленӗ чухне хӑш-пӗр япаласем тӗс мар кӑтартаҫҫӗ е ҫӗмӗрсе кайнӑ, ачасем вӗсене ӑнланмаҫҫӗ, ҫунса кайма пултарнӑ или провочӗсем татӑкскерсем часах алла лекеҫҫӗ. Компьютер ҫинче ӗҫленӗ чух измеренисем точнӑрах кӑтартаҫҫӗ. Погрешности, ну, почти что четко. Вӗренӳ министрӗ ҫӗнӗ хатӗрсемпе кӑсӑкланчӗ. Естествӑлла наука предмечӗсен сехечӗсем сахал пулин те, хальхи майсем вӗсене ытларах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ терӗ. Ҫак вӗрентӳре е вӗренӳре пирӗн пахалӑх пахалӑха ҫӳллӗ шайра ӳстерес тата ӑна лайӑхлатас тесе пӗтӗм хамӑрӑн яваплӑ министрсен кабинечӗ те тӑрӑшать, эпир те тӑрӑшатпӑр. Паллах, кунта вот калӑпӑр кашни предмет облаҫне кӗрсе кашни кашни йывӑрлӑха шала кӗрсе ӑнланса тата ӑна мӗнле татса памалли пирки ӗнтӗ эпир кунта педагогсемпе тата шкул директорӗсемпе сӳтсе яватпӑр. Алла Салаева ҫавӑн пекех столовӑйра пулчӗ. Халӗ поварсен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Ҫӗнӗ хатӗрсемпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Кӗҫӗн классене тӳлевсӗр ҫитереҫҫӗ. Апат пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӑнасем унсӑр пуҫне Етӗрнери агротехникумра пулчӗҫ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче кунта IT-куб центр уҫӑлать. Вӑл вӗренекенсене информаци технологийӗсене, робототехникӑна алла илме пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.